Oje in Tramatza, in s'assemblea de su Partiu Democràticu, Piero Comandini lassat sa segreteria a Silvio Lai, chi at zai ghiadu su partiu dae su duamizanove a su duamizabatòrdighi. S'assemblea arribat a pustis de sa riunione de sa diretzione regionale sa chida colada in Aristanis, ube su segretàriu in gàrriga Piero Comandini at dadu a ischire chi si dimitiat pro si dedicare a su ruolu de presidente de su Cussizu regionale. In s'ìnteri Lai at zai picadu positzione supra sa leze aprovada dae su Cussizu regionale pro su suicìdiu assistiu dae su dutore. Como su Parlamentu si depet picare sas responsabilidades suas, at nau Lai, sutalineande s'importàntzia de sa leze aprovada fintzas a como petzi dae Sardigna e Toscana. E como su PD at a deper traballare pro afortiare sa coalitzione de su campu largu e su manizu de sas fases polìticas imbenientes, chi an a esser dìlicas, mescamente pessande a su casu de cadèntzia de sa presidente Todde. Lassat s'ingàrrigu fintzas Giuseppe Meloni, presidente de su partiu, vicepresidente de su Cussizu regionale e assessore a su bilànciu. Ch'est belle acabada s'inchiesta pro s'omicìdiu de Luigi Gulisano e Marisa Dessì, maridu e muzere de setantanoe e otantaduos annos, acatados mortos in domo issoro in ruga Ghibli su chimbe de Nadale de su duamiza e bintibatoro. Sa zuze pro sas indàgines preliminares Ermengarda Ferraresi at tancadu s'incidente probatòriu, cunfirmande sa perìtzia de sos consulentes nominados dae su tribunale. Sunt istados ambos duos afocados. Un'èsitu contràriu a s'ipòtesi de abenenamentu chin nitritu essia a campu in printzìpiu, chi afortiat sas acusas contra su fizu minore de sos antzianos, Claudio Gulisano, barantabator annos, in càrcere acusadu de omicìdiu. Pro sa procura, s'òmine at mortu a su babbu e a sa mama pro che lis picare sos benes e sanare sos dèpidos chi aiat a pustis de su fallimentu de un'atividade commerciale. Su difensore, s'abocadu Luigi Sanna, aiat cuntestadu sa valididade de sa perìtzia nande chi sos consulentes si sunt fundados supra elementos esternos a su fascìculu, ecetzione negada ca su còdighe de procedura penale permitit a sos peritos de achirire informatziones fora de sos atos bastat de las impreare petzi in sa relata issoro. Como tocat a sa Procura de Casteddu chi, acabada sa fase istrutòria, at a deper tancare sas indàgines preliminares e pedire su rinviu a zudìssiu. Pro Claudio Gulisano, ùnicu indagadu, s'acusa ipotizat fintzas s'apropriatzione indèpida de belle bintimiza euro prelevados dae sos contos de sos genitores pustis mortos. Nemos si los cheret ammentare sos fatos tràgicos de cussos annos, cussa disamistade chi at insambentadu a Mamujada pro tempus meda. In s'istragu capitadu setant'annos faghet, a pacos metros de su santuàriu, fin mortos Ettore Tola, ex segretàriu comunale, Ernesto Spinelli, diretore de sa SITA, Sotziedade Trasportos Automobilìsticos, e Pietro Porcheri, veterinàriu. Su 'e bator òmines, Nicolino Caria, chi tando fit vice diretore de s'EPT, si fit sarvadu ca aiat fatu sa finta de esser mortu. A tempos de tando si nabat chi los aian mortos ca fin sètios in una màchina chi s'assimizabat a cussa de sa vìtima destinada, una Fiat Giardinetta. Un'irballu tràgicu de sos mortores, ma a chie non si che podet ismenticare de cussa die, su decheoto de capidanne de su millenovichentoschimbantaghimbe sun sos fizos de cussos malassortados. Antonio Tola, cando est mortu su babbu, fit unu pitzinnu e cada annu che juchet sos frores a sa losa chi s'acatat in su caminu de Janna 'e Ferru. Duas dies dedicadas a prevènnere su tumore a su purmone e a sa gherra contra a su tabacu, sàpadu binti e dumìnica bintunu de capidanne Terranova at a ospitare sas manifestatziones Esci dal tunnel, non bruciarti il futuro e Insieme verso lo screening del polmone. A presentare sos progetos sa dirigèntzia de sa ASL Gaddura, de su Mater Olbia e sos responsàbiles iscientìficos in s'interi de una cunferèntzia pro s'imprenta in munitzìpiu. In Prata Elena de Gaddura, in su coro de sa tzitade, su sòtziu WALS, chi a livellu natzionale faghet atividade de informatzione e azudu pro sos patzientes oncològicos e sas famìlias issoro, at a ammaniare unu tunnel a forma de sigareta ube dutores e ispecialistas an a fàghere informatzione. Su Rally Nuraghi Vermentino est prontu a partire, est dae bintiduos annos chi atirat amantiosos e espertos. Sa manifestatzione, ideada e organizada dae su sòtziu de Berchidda Rassina Bike Racing, in programma pro su bintises e bintisete de capidanne in sos territòrios de sa Gaddura e de su Monte Acuto, chi vantat sa titolatzione pro su campionadu italianu Rally Terra Sarda e s'italiano Rally Terra Storico. Su Comune de Berchidda at a èssere su coro de sa manifestatzione, ue b'at a èssere su parcu assistèntzia, sa diretzione gara, sas cerimònias de partèntzia e arribu, e semper in Berchidda an a fàghere Aspettando Benvenuto Vermentino, sàpadu bintisete a pustis de sas premiatziones de su rally.